Phat masapen in ibonchauvin Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol e. Leiset chunga hin chonse kiti hin tahsa le lhagao athat thei ji. Hiti ahi jeh chun Christian te dinga dinmun kihetchet lou, dinmun kisuhchet lou hi apoimo mama ahi. Pathen thua ikihoulim khomna diuva, thildang ho jouse sanga Pakai Jesu nangailut joh hinam ti thupi mangcha in, John bung 21, chang 15 apat 17 a, Pakai Jesu le Simon Peter kihoulimna chungchang imu diu ahi. Hichea hin Pakai Jesu Christa Simon Peter thudoh thum anei jin ahi. Thudoh khatna chu, John chapa Simon, hiche ho sanga hi nei ngailut joh hinam, tin adongin ahi. Thudoh nina a chun, John chapa Simon, nei ngailut em, atin ahi. Thudoh thumna a chun, John chapa Simon, nei lungset em, tin adongin ahi. Simon Peter in, Henge Pakai, kalungset nangman nahe nai, tin adonbut e. Hichun Pakai Jesu Christa Simon Peter jah a, Kakelngoite vah in, kakelngoite chingphan, kakelngoite vah in, tin adonbut in ahi. Pakai Jesu Christa le aseijui ho, jan an nukhah pen ana nehkhom uva, akihoulimnau ahin ahi. Akihoulimnau hi ivetna hile, Pakai Jesu Christa seijuite ho hin Pakai Jesu chungthua lungthoina ahin nei diu, lunglhahdaina ahin nei diu hi Pakai Jesun ahe in. Ahet jeh chun aseijui ho lah a Peter ama koma hi angailutna itobang ham, angailut dan ichan ham ti hi thudoh lunggil tah a thumvei ana doh in ahi. Peter in Pakai Jesu koma, Pakai, midang vang lungthoi jongle ken vang katuhdet jing ding nahi, ana tin, hangsan tah in Pakai Jesu koma ana seijin ahi. Ahinla, amakhoa ipi thilsoh am? Peter chun akhon masangin Jesu thumvei ana seilep kit in ahi. Hichea kona hetdoh thei chu, mihem hi koima achamkim aumpoi ti hi Peter hinkhoa kona mudoh thei ahi. Chutobanga Peter in Pakai Pathen chu tuhdetna, ajuipa Jesu chu lhaso louhela, lungthoi louhela, pangdet dinga seipa chu ama hinkhoa Jesu Christa chu ana seilep phatah ahi. Eiho jong Jesu nung ijui uva kipatna Pakai hi vel ijat iseilep u hitam? Vel ijat Pathen douma hinkho iman khah tauvem? Vel ijat Pathen lung nasuhnat khah ta em? Thildang jouse sanga Jesu Christa ingailut mongmong u hinam ti hi tahsan chate dinga kidoh lou theilou ahipon ahi. Peter in Pakai Jesu ana donbutna chu, Henge Pakai, kalungset kangailut nangman nahe nai, tia ana donbut ahi. Pakai hi mihem lungsung hesoh a, mihem lunggel jouse musoh Pathen ahidan Peter hinkhoa kona mudoh thei ahi. First Samuel bung 16 chang 7 na a chun, Adungsan le melhoi hi thupin geldan. Ama hi kadeipoi, ajeh chu mihem vet banga ve a kahipoi. Mihem in polam melput aven, ken vang lungthim put kavet ahibouve, atin ahi. Pathen hi mihem polam sanga mihem lungthim avet joh ahi dan chu hiche Bible changa kona mudoh thei le hetdoh thei ahi. Tuni hin Pakai Pathen in eidong taleu, Peter donbut banga hi idonbut thei diu hinam? Peter in Pakai Jesu Christa ana seilep kha ta jongle, Pakai Jesu angailut dan atahsan vang hi alhaso pon ahi. Mihem mit vet dinga ajuipa seilep a pang ahitan ahi. Ahinla akitahna le Pakai Pathen, Pakai Jesu Christa angailutna pa chu ahen. Hichea chun Pakai Jesu Christa lunggil tah a thudoh thum aneina a, Simon Peter in jong, lung-opkaina bei hila, Henge Pakai, kalungset kangailut nangman nahe nai, ati hi. Pakai Pathen in Peter chu ngansena le mopohna lentah apeh ben ahi. Kakelngoite vah in, kakelngoite chingphat, kakelngoite vah in, ati ahi. Eiho jong, vel ijat ham Jesu dou mahle, Jesu seilep hinkho mang kha ta jongleu hen, lunggel thah pou hitin, Christian hinkho imannau hi chingthei tah in mang thim hitin. Idam lai nikho phat chomcha hi thildang jouse sanga Pakai Jesu Christa ingailut joh cheh theina diuvin Pakai Pathen in ibonchauva ding phatthei eibohpeh tahen. Kakipah e.